Maşallah. Eren'le üşümek yok. Nasıl? Bu arkadaş Ömer. Afiyet olsun beyim. Kemal yerin teksine kahvaltıya çağırdı. Maşallah. Ben çıktım. Benim mekana. Benim mekan burada. Bu arkadaşlar da inşallah sağ salim gelebilirler. Sıkıntı çıkartmadan. Şimdi gideyim onlara yardım edeyim. Yani kolaylık. İnşallah malzemeler tek parça gelir. Maşallah. Alperen'le Enes ilk kamplar olduğu için malzemeleri biraz fazla getirmişler. Öğrenecekler tabii ki. Tek çantayla gelecekler bundan sonra. Ben de burada çadır için düz bir yer yapıyorum. Düzeltmem lazım ki akşam rahat etsinler. Daha sonra da yine burada çadır için çok güzel bir yer olacak. İnşallah. Burada bir eksik vardı. Şimdi onu tamamlıyorum. Şöyle sticker'ımızı buraya yapıştırmış bulunuyoruz. Evet. Şimdi tam oldu. Çadır yerimiz bitmek üzere. Çok güzel bir çadır yeri oldu. Düz. Birazdan kurulacağız. Manzaramız her zamanki gibi 10 numara. Tabii çalıştığımız için çekim yapamıyorum. Böyle. Şimdi çadır yerini buraya kurdum. Düzelttim. Çok güzel oldu. Enes'le Alperen de çalışıyor. Şimdi çadırı kuruluma geçeceğiz. Of. Yemin ederim 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız. Abi oraya şey de yaparız. Çivisi nerede? Çiviler? Yok, onun çivisi yok mudur? Buna çıkmış. Çıkmış.
Arkadaşlar oduna gitti. Ağır olduğu için şimdi kızarı getirecekler. Ben de çadırın kuruma aşamasındayım. Yerimiz çok güzel oldu. Malzemenin hepsini bu arkadaş getirdi. Sağ olsun, Allah kaza bela vermesin. Bu şimdi ısındıkça Enes, Ne abi? bu genleşecek. Genleşecek. Rahatlayacak yani. Aynen de öyle. Bizim için sobanın olduğu kısım çok önemli. Ora şeye gelmesin, tamam. Telmen yok değil mi? Abi yok. Orada tel. Ocağımızı kurduk. Enes odunları kesti. Alperen de dışarıdaki ateş ocağını yakıyor. Zaten çadırın içinde de soba yanıyor. Bugün üşümek yok. Yukarı çakmak. İklimini değiştireceğiz bugün. Arkadaşlar, ufak parçalara ayırmak istedim. Enes'ciğim, Abim nasıl? teşekkür ederim vallahi bize bu etkinliği sunduğun için. Ne demek abi, ben size Gerçekten teşekkür ederim. mükemmel. Alperenciğim, Çok güzel yerimiz. yerimizi gösterelim. Hemen iki ateş. Bir burada iç ateş. Bir de dışarıda dış ateşimiz var. Tabii ki bu düzenin, şimdi çadırımızı kurduk, sobamızı kurduk, yataklarımızı açtık. İşte böyle etrafı temizledik. Ateşimizi yaktık, odunlarımızı kırdık, bakın. Bunlar tabii ki neyle oluyor? Bu arkadaşlar sayesinde oluyor. Ekip çok sağlam, çok iyiler. Senin iyiliğin abi. Vallahi ekip 10 numara 5 yıldız. Maşallah. Allah da öyle yapma.
Gelin bugün ödemelerini yapalım ya. Tamam. Ben daha yeni görebildim. İyi günler, iyi günler. İyi günler. Taşımız tertemiz oldu. Taşın üstünde birazdan sucuk yapacağız. Aynen öyle. Çok da güzel ısınmış. Biraz daha su dökeyim. Şu an bulunduğumuz yer 15 derece. Bugün bu arkadaş bütün malzemeyi taşıdı. Ama güzelce kalsın orada. Aynı salı. Çayımız da hazır. Yani bu taşın üstünde de bu da ayrı bir güzel oluyor şimdi. Taş biraz geç ısındı ama iyi oldu. Arkadaşlar afiyet olsun. Sağ ol abi, teşekkürler. Size de afiyet olsun. Evet, bugün Çakmağın iklimini değiştireceğiz dedik. Şu an değiştiriyoruz. Sis. Her taraf sis oldu. Şu arkadaşlar orada dumandan boğuldu. Ama vallahi hava da çok güzel. Ortam da çok güzel. Tabii sisten görebiliyorsanız eğer. Heh. Evet, biz çadırda yanarken buraların buz tuttuğunu görüyorsunuz. Gerçi daha çadıra geçmedik. Halen dışarıdayız. Ateşin önünde oturuyoruz. Şimdi Sami abi geliyor. Bir çay içmeye, onu almaya gidiyorum. Böyle ormanın içinden ilerliyorum. Bakacağım abi. Suyumuz kaynıyor nihayet. Çok şükür. Çadırın içine geçtik. Saat 12. Sobamız yanıyor. Gençler yatıyor. Şimdilik iyi geceler. Odunlarımız da var. İçeride gayet güzel sıcak. Yalnız Enes'in uyku tulumu harika. Uyku yağmurluğu. Yağmur. Uyku yağmurluğu abi. Uyku tulumu değil. Uyku yağmurluğu. İçerinin manzarası da böyle. Herkese iyi geceler. Günaydın. Saat 8:30.
Soba yanıyor. Zaten hiç sönmedi. Ama çok sıcak. Ağızkalların orada kalmış. Kahvaltımızı yaptık. Ağızkalların, pardon. Misafirlerimiz geldi. Aygün hocam, Rıdvan, Göçmen. Ömer. Bir çekim yaptılar. Bunu da izlersiniz Kanal Yürümüş'ten. Güzel bir anı oldu. Merhabalar. Emrah Turhan, coğrafya öğretmeniyim. Alperen ve Enes'le birlikte kampa geldik. İşte bu kampa aynı zamanda bisiklet sürüyoruz. Bisikletle de kampa gidiyoruz. Bisikletle uzun yollara gidiyoruz. Semih Erköselerle birlikte nereye gittik? Buradan Adıyaman, Nemrut Dağı'na çıktık bisikletle. Oradan Göbekli Tepe. Tabi buralarda hep kamp yaparak 4 günde 450 kilometreye yakın yol yaptık. Çocukların da buna heves var. Birçok öğrencim çadır aldı, kamp yapmaya başladı. Birçok öğrencim bisiklete başladı. Bisikletle okula gidip gelen öğrencilerimiz var. Bunları görünce mutlu oluyoruz. Birkaç yıl önce iki arkadaşımla Ömer ve Kürşat'la birlikte Keban tarafında bir kanyon keşfettik. Halan Kanyonu. Tabi yöre halkı tarafından biliniyordu ama biz içine girdik. Devam ediyor. Öğlen saatlerine doğru hava biraz daha ısındı. Yine kampta kalan arkadaşlarımızla birlikte hem kamp hayatını hem de kamp güncesini konuşmaya devam ediyoruz. Birazdan da çayımız demlenirken müzik de yapacağız. Yine çok kıymetli bir konum var. Ormanın içinde biraz yürüyüş yapıyorum. Bakın şuradaki patikayı görüyor musunuz? Bu patika insanların patikası değil, domuzların patikası. Bizim kamp alanımız da zaten şu yukarıda, ormanın dışında, kayalıkların orada. Şimdi bu çubuk yemek yapacak. Ne pişireceğiz peki? Sürpriz. Ateş yanmayınca ne yaptık? Bu arkadaş devreye girdi. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bunu dağda vurduk. Şimdi bunun bağlamasını yapıp ateşin üstüne koyacağız. Közümüz de çok güzel oluyor bu arada. Tavuğumuz pişiyor. Közün üstünde pişiyor tabii. Oradaki ağaç yanıyor. Öyle de arada çeviriyoruz. Ne yapacaksın oğlum? Çok güzel bir şekilde. Ateşimiz çok güzel yanıyor. Tavuğumuzu da parçaladık, böldük. Yusuf kardeşimiz de bugün misafirimiz. Afiyet olsun beyler. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Emeğine sağlık. Afiyet olsun. Çadırın içindeyiz. Hava soğuk. Çadırın içi sıcak. Bugün burada takılacağız Alperen'le. Enes gitti. Misafirlerimiz gitti. Bugün böyle tek yani Alperen'le beraberiz.
Biraz fazla odun attık. Maalesef alev neredeyse şeyden çıkıyor. Yukarıda neredeyse değil daha doğrusu. Şimdi biraz sakinledi de soba kıpkırmızı oluyor. Evet. Burayı görüyorsunuz. Burası bacağı. Burası da soba. Soba biraz sakinledi çok şükür. Bakın kızarıklığı görebiliyor musunuz? Heh. Yukarıdan da alev atıyor. Buyur. İnşallah çadır erimez. Gece saat 12. Halen dışarıdaki ateşimiz yanıyor. Biraz duman ediyor ama olsun. Çadırımız gayet güzel. Bugün çok aşırı ısındık. İçeride kendimizi dışarı atmak zorunda kaldık. Havada puslu. Biraz serinleyelim. Dışarıda. İçeriye geçeceğiz bir daha. Biraz içimiz geçti de. Kemalye'nin peksimetleri. Bu da Alperen. Sabah 7. Hafiften yağmur atıyor. Sırf çadır yaş etmek için doğru dürüst bulut bile yok. Ben girip biraz daha yatayım. Evet, kampımızı toparlıyoruz. Köyde bir arkadaş kahvaltıya çağırdı. Oraya gideceğiz. Şimdi toparlandıktan sonra da bir veda videosu çekerim. Arkadaşlar toparlanıyoruz. Çok yağmura kalmadan. Çünkü yağmurda ıslanınca bir de bunu kurutması sıkıntı oluyor. Şimdi toparlanma videosunun hızlandırılmışını hemen bunun ardına izleyebilirsiniz. Çadır yerimizde ufak tefek hatalar vardı. Alperen tırmık buradayken oraları düzeltiyor. Malzemelerimizi topladık. Şimdi yüklenip gideceğiz. Köyde bir arkadaşımız kahvaltıya davet etti. Onun yanına gideceğiz. Kampımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Her yeri tertemiz ettik. Şimdi çıkacağız. Şimdi köydeki eve geldik. Sağ olsun Alperen kahvaltı hazırlıyor. Şu halının güzelliğine bakın. Ama divanın üstünde telef oluyor. Gerçi Hülya abla izler. Hülya abla ben sana pike alayım. Pike alayım. Bunu ben alayım. Bu burada olmaz. Bu duvarda olması lazım. Neyse şimdi mükemmel bir kahvaltı yapacağız.
Alperen'im kahvaltı hazırlıyor. Beni kahvaltıya davet etti. Sağ olsun. Maşallah. Kahvaltı hazırladı. Şurada da kendine has bir ürün varmış. Şimdi onu da göreceğiz. Manzaramız da bu şekilde. Arkadaşlar, bir kampımızın daha sonuna geldik ama bunun sonu mükemmel oldu. Alperen'ciğim sağ olsun. Dedi abi gel gidelim köyde kahvaltımızı yapalım. En azından 2-3 gün sonra elimizi yüzümüzü yıkamak nasip oldu. Şimdi güzel kahvaltımızı yapacağız. Evlerimize inşallah gideceğiz. Herkese Allah'a ısmarladık. Bir dahaki kamplarda görüşürüz, buluşuruz inşallah. Güzel oldu. Alperen'e, Enes'e teşekkür ediyorum. Güzel bir kamp arkadaşlığı yaptılar. Allah'a emanet olun.